Zama zama. Eh, n liɣiri n bala. N na bi kanna ka di lu. Di naba ka n biɛhiri na maa. Eh, zaŋ ti ma zaŋ ti ma. A lee nyɛ. Ai, wɛ ka yɛn bɔhi ma? N liɣiri n bala ka a yɛn bɔhi ma ni a lee nyɛ li. Zaŋ ti ma. Ah. Sori, din suɣili a bi pihi laɣiri kpee. Mini ti laɣiri ka bɛ zaŋ ti ti ni ti zaŋ chaŋ ti yihi buchi. Ka ti mali chana ka ti laɣiri maa lu, a bi pihi? M pihi la kpɛŋ ŋɔ maa. Ɛɛh, a pihi a, ka di baani. Ka zaŋ ti ti. Bɛ ni booni so baaba maa o yuli bɛ kpɛŋ maa o bini. Baaba, ŋuna nyɛ Ŋuna nyɛ baaba. O yuŋ beni kpɛ maa, a yi kuli gariti mi chani baanjira ka o ʒiya. Zalima, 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 a mi o yiŋa? Ɛɛh, mini. A mini maa ni, karim tooni ka ti dola. Karim tooni. Kama. Gafara. Wai, gaali dariba. Ai, ti bɛ n da gaali. Dasiba. Dali bɔrila baaba. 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 Eh. Yili ŋɔ baaba, yili ŋɔ baaba. Wai. Zɔri ka yili ŋɔ ka o be maa. Eh, yili ŋɔ. Baaba. Oh, wai. Baaba. Eh. Babe. Ama kam baaba. Ŋuna. Niŋla alaafee. Alaafee, ti laɣiri m-barigi ka ŋahibu ŋɔ maa pihili ka ti tuhi o soli guhi kɔya ni o pihiya ni baaba mini deei ka ti dol o ka a na ti ti deei li maa. Nyini. Ni ko boli ŋuni n-yɛli ni o boli Achiku, mira ti mɛ ti furala ka di na yiɣisibu. Baba ŋun ŋun sayisi yaɣa deebu o yaɣa zubu nira n zaɣa bi mi o bo a ʒi baba jɛngbuni bɛ o nira o yina ti gbaagi a kpɛŋ ŋɔ ni ban dolo pahi gabila gabila ka ti kpɛŋ ŋɔ ŋun bi deeri o Nyama. ti bɛ ti fara ti ʒina yiɣisibu. Nyama m ma, o ku nyɛ jɛngbuni o, gbuɣinli o, ni liɣiri maa be o sani. Di zuɣu ti ni kana ŋɔ maa, Ti bɔri ni baaba maa yi polo ka ti deei ti liɣiri ŋmaligi. Tɔ! Ti ku tooi gbubi liɣiri ka di barigi ka a pee ka yɛn naai bini. A kaman wula ka n ku taai a zuɣu? A ka ka ŋun nyɛ ma? Ŋun nyɛ ma? Ŋun nyɛ ma? O nyɛ ma? O mi bi nyɛ ma ni? A mo zum maa. Nyam ta yiɣisigu yɛltɔɣa. A mi su liɣiri ka pihiri liɣiri. Tini m-bɔri baaba maa. O paana yi mali yɛltɔɣa shɛli maa, zaŋ ya paagi ka o wum li. Nyini, ŋuna n-teei liɣiri maa sani. Ka bɛ yɛli ka a zaŋ a nuu bibigi a nyiŋgoli mali maa, ka ŋuni n-nyɛ baaba maa? Wula ka bɛ bahira ka a bɔhira ka a gbubi a nyiŋgoli zaya la? Ka ŋuni n-nyɛ baaba maa? Ŋun ni deei laɣiri maa, o di mali kɔbiri, o nyee di paya ŋɔ, a o di mali nyee, o di mali nyee. Ka daliri din zuɣu ka yi kpɛma yili ŋɔ nti yɔri vuri. Ai, laɣiri m-pari ka nachimbila ŋɔ pihili ni nyini o pihilimi ka a mi deei ka zaŋ ti na yili ŋɔ maa. Zori! Baba Jangbani. Liɣiri maa bɛ n sani. Ka ka ŋun ba. Ka ŋuni n-nyɛ baaba maa? O di ka kɔbiri. Nyama Baba Jangbani. Man mi ni kama bia maa a vari so mi ka o luɣisi ŋɔ maa. O bi luɣisi, o bi varisi, o Nabigi paligi maa be yaha. a sani, di zuɣu yihi ti Di liɣiri bɛ ti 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 ka ti fara ti chaŋ. ʒina yiɣisigu. O ni ʒe yɛltɔɣa. To ka m bɔri ni m bɔh a, a liɣiri maa ni barigi ka a kana ti tahiri ma, a liɣiri maa namba nyɛ din sani. Liɣiri maa namba, ka mani ŋmari liɣiri maa, balle nti mi liɣiri maa namba, amaa liɣiri maa barigimi, ti liɣiri nya ka a mi deei li. Di yoli ni bi vuri. Nyama. Nyama zɔri n ya. Nyama ma, nyama ma ʒiri maa. A wumya bɔ? Naawuni zuɣu a damna ni kpaɣi yiɣi. Kpamma. Naawuni zuɣu a damna ni kpaɣi yiɣi. M ma chɛl o, m ma chɛl o, m ma chɛl o dima, m ma chɛl o. Naawuni zuɣu a bia baaba gbuɣinli jɛŋgbuni bɔbigu ŋun bi zɔr o. Ko yi lan kana yili ŋɔ, n daa wuhi di yɛba laɣiya, Naawuni ni bi kundira shee je. Oi, shiri ka a ŋma baaba. Baaba jɛŋgbuni hɛn nyɛ ma ma. Ba maa maŋa, ba maa maŋa. A damna Naawuni zuɣu ni kpaɣi yiɣi. Naawuni zuɣu ti damna ni kpaɣi yiɣi. Baaba ŋuni n-nyɛ a? Ŋuni n-nyɛ baaba? Naawuni zuɣu baaba gom ka lɔɣim ma. Baba liɣiri maa din yi a nyeeni, nyin dee bi zaŋ liɣiri maa na, a ni baŋ ŋun nyɛ ma ya ŋɔ. Ninkurugu nyɛ a gbaai maa maŋa. Nyama, a ni ŋmɛri ma la Naawuni zuɣu ni kpaɣi a yiɣi, I'm telling you. A ni ŋmɛri ma la ni kpaɣi a yiɣi. Baba bɔ ya niŋ. Baba zaŋ suu maa sɔŋ. Baba di kaino. Baba di kaino. Baba di kaino. Baba, di kula suwa ka zaŋ wu a. Di luɣu mana baba. Baba di luɣu mana. Ama baba. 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 Naa so kom ka lɔɣu ma. Kom ka lɔɣu ma. Na yiɣi bɔga. O dɔɣi mi. Biɛm di o saɣim bɛ lani ka. Ti saɣim. Oi. Nam shee ti falima. Oi. Baba. Bɛ lihi ma yiŋa ku pɔri ka galisi ŋɔ zaa ka bɛ ti bi yɛli ni so kpuɣi bɛ liɣiri nyin ka bɛ ti nya ni a kpuɣi bɛ liɣiri. To amaa n yɛn yɛla la binshɛɣu Dagbaŋ kpaŋmaŋa n-nyɛ ka yɛli ni m bɔri yuɣu bi pihiri yuɣu. Yɛn bɔri yuɣu di bi pihiri yuɣu. A ni yɛn kpuɣi liɣiri maa? A mini n gɔra, ma ka a mini n gɔra. A ni kpaŋ amaŋ n-di wahala m-bo liɣiri maa, bɛ ka ta liɣiri bɔbu, amaa a chaŋ ti nya ka so bu o bini bee so bini luya ka o ti yɛn kpuɣi ka a va nti kpuɣi ka di ti tahiri yɛtɔɣa na. A ŋɔ di tu lala. Kpaŋ amaŋa ka a nya tuun shɛli din yɛn tooi kur a bukaata ka liɣiri maa yirina. So bi karita ni a laɣi bɔbu, amaa di chana ka bihi mali bɛ liɣiri ka a darigi deei bee ka di lu ka a kpuɣi ka bɛ yɛn ni a zaŋ ti ba ka di ti tahi na ka di ʒimi ni yɛn ku so yin niŋ. Man ku dola duu wum yin yɛri ma. A yi ŋɔ di tu lala. Naawuni o yi dana kai.